Үтүө сарына күндү көрөөччүлэрбит сарсыардааҥы саҥа күн биэриибитин анал таһаартын эһиэханан саҕалыыбыт бүгүн от ыйын сэттис күнэ сэргэх сэрэдэ саҕаланна. Бэрдьигэстээх Горнай улууһуттан эһиэхэ итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун бүгүн манна күрэхтэһиилэрбит хайы-үйэ саҕаланыахтара. Ол курдук бүгүн Саха телевидениетыгар итиэннэ Мааман каналга уонна Ютубка биһиги Сарсыарда 9 чаастан үс төгүл үс диэн көрүҥҥэ быһа эпиири көрөөрүҥ. Итиэннэ күнүс 2 чаастан киэһэ 6 чааска диэни оҕунан ытыы күрэҕин биһиги эмиэ быһа эпииргэ көрүөхпүт уонна киэһэ 8 чаас 4-5 мүнүүтэттэн Манчаары оонньууларын манныгы күнүнээҕи күннүгүн биһиги бүгүн көрүөхпүт уонна киэһэ 9 чаастан Бу күүтүүлээх-кэтэһиилээх саха омук олимпиадатын үөрүүлээх аһыллыытын сиэрин-туомун быһа бииргэ көрүөхпүт. Онон күн устата биһиги ханаалбытын кытары бииргэ буолуҥ. Итиэннэ эһиги өскөтүн хайа эрэ биричиинэнэн телевизор иннигэр олорбот эбит буоллаххытына, бэйэҕит төлөпүөҥҥүтүгэр Google Play-тэн уонна App Store-тан, ол эбэтэр Android уонна iPhone телефоннаахтар эһиги хачайдаан ылыаххытын сөп НВК Саха диэн сыһыарыны уонна НВК Саха, Якутия 24 уонна Мааман диэн ханаалары эһиги быһа эпииргэ көрүөххүт. Онтон Манчаары ньууларын күрэхтэһиитин Анал балаһаҕа эһиги уһуллуутун хайаан даҕаны булан көрүөххүтүн сөп буолуоҕа. Манчаары оонньуулара сүүрбэ биирис саха төрүт көрүҥнэригэр спартакиада күн бүгүҥҥэттэн күрэхтэһиилэрэ хайы-үйэ саҕаланыаҕа. Ол курдук бу манна спартакиадаҕа спортсменнары олохсутуу билигин сүрүн болҕомтону ылар. Ол курдук спортивнай объектиттэн ырааҕа суох, сынньанарга, дьарыктанарга табыгастаах сири тобулан бэлэмнииллэр. Маныаха билигин уопсайа барыта спортсменнар 20 араас сиринэн олохсуттулар. Бу туһунан сиһилии Дьулус Иванов кэпсиир. Уопсайа 3413 кыттааччы Горнай сиригэр үктэнэр. Бүгүҥҥү туругунан өссө тыһыынчаттан тахса киһи кэлэрэ күүтүллэр. Хайы-үйэ кэлбит спортсменнар оннуларын булан, асамтаннааҕын, иҥэмтиэлээҕин, суунар сир элбэҕин хайҕыыллар. Холобур, бу уолаттар душтарыгар уон кабинка баар. Киирэн көрөр эрэ пулукка аан бастаан киирэргэ манна таҥнар сирдээх, үрдээх табыгастаах уонна сылаас тымныы уу барыта баар. Бу уу хаһан даҕаны бүппэккэ түһэ-түһэ турар. Олорор сирбит үчүгэй, условия баар. Үчүгэй таһырдьа душ, умывальник, бары барыта баар, мыыла, антисептик барыта баар. Үчүгэй. Бу бастакы аһылыгы мылах хайдах эбитий? Эн көрүүгүнэн, спортсмен киһи быһыытынан. Үчүгэй, онтон барыта баар курдук, үчүгэй. Баһаҥа кэлэн баран аһыыллар, а аһылыктарына үчүгэй. Киһи тотохана аһыы курдук эбит. Спортсмен, спортсменнэр бааһы какко. Үчүгэй курдук, лааҕыр курдук, нормально. Билиҥҥи туругунан 12 улуус кэлбититтэн пока үҥсүү размещение чааһыгар улахан суох. Аҥардас бу Семен Данилов аатынан оскуолаҕа түөрт сүүстэн тахса кыттааччы түһэрэ күтүллэр. Күн бүгүн манна олорорго условия барыта баар. Толору хааччыллыылаах сэттэ тутуу компанията туппут элбэх квартиралаах таас дьиэ бириэмэтигэр лоп-бааччы киирэн бүгүн ким да олорботох саҥа дьиэҕэ 900-тэн тахса кыттааччы киириэҕэ. Манна хоту улуустара, город Якутск уонна промышленный улуустар, куораттар түһэллэр. Аха. Манна студеннар АГАТУ, СВПУ студеннар эмиэ манна бар түһэллэр. Бу көрөргө курдук буоллаҕына бу Роспотребнадзор ирдэбилинэн барыта түөртүү квадрат киһиэхэ диэн анаммыта. Онон буоллаҕына бу турар раскладушкаларбыт бары былааннартан били түөртүү квадратка эппиэттиир буолан тураллар. Түспүт дьиэбит хабыс саҥа бастакы туох диэххэ хэбий бастакы биһи киирбиппит аха анырык улахан квартиралар спутугар биһи түөтпүт онтон өссө как блоки аҥаардаабыттар түөт түөт Хас биирдии эбийиэккэ Роспотребнадзор ирдэбилэ кытаанахтык тутуһуллар. Кииригэ мааска ирдииллэр, эт-сиин температуратын мээрэйдииллэр. Онтон мааската суохтарга босхо биэрэллэр. Ону таһынан остолобуойга олорор сирдэргэ антисептиктар ыйаммыттар. Салгыны ыраастыыр рециркулятордар бааллар. Сууйуу-сотуу үлэтэ күҥҥэ хаста да ыытыллар. Дьулус Иванов, Арсен Степанов. Үтүө хастарынан күндү көрөөччүлэрбит, биһиги хастардааҥы биэрэбитигэр Саха Республикатын Правительствотын председателин холбуйааччыта, Манчаары оонньуулара спартакиада тэрийэр хамыыһыйатын председателэ Сергей Васильевич Местников кыттыыны ылыаҕа. Сергей Васильевич үтүө хастарданан. Сергей Васильевич, оттон эн бу хамыыһыйа председателэ буоларын быһыытынан манна Горнайга кэлэҥин эбийиэктэри көрдүҥ, иһиттиҥ, билиҥҥи дьэ бу билигин 9 чаастан хаҕана күрэхтэһиилэрбит эбийиэктэрэ төһө бэлэмнээх көстөллөрүй? Дьэ, кырдьык бу оонньуу ыытыллара өссө 2017 сыллаахха быһаарыллыбыттар. Биһиги республикабыт Ил Дарханын уурааҕынан. Ол курдук бу үлэ 4 сыллааҕы үлэ түмүгэ, бу күннээҕи быйыл сыллааҕы үлэ буолбакка 2017 сылтан тэрийэр комитет үлэлээн уонна сөптөөх былаан ылыллан манна хас да хайысханан үлэ ыытыллан бүгүн биһиги түмүктүүр күммүт үүннэ бэлэм үлэтин уонна хасыҥҥаттан биһиги бу Манчаарыбыт оонньуутун үрдүк таһымнаах ыытарга бэлэм олоробут. Ол курдук стадион силигэ ситэн бүтэн итиннэ хас бүгүн киэһэ итиннэ арыллыы буолар уонна оттон быйыл кыһын өссө биир сүрүн улахан баараҕай объект тутуллан киирбитэ ол курдук спортивный комплекс бу объект федеральный үбүнэн үбүлэммитэ билигин ити объект үлэлии турар уонна итиннэ эмиэ спортивнай күрэхтэһиилэр буолуохтаахтар. Сүрүн бэлэм үлэттэн түмүктэнэн бүгүн хамаандалар кэлэннэр аккредитация ааһаннар регистрацияларын түмүктээннэр билигин хассыҥҥаттан үөрүүлээх быһыыга биһи Манчаары ньутун арыйаары олоробут. Оттон дьэ бу быйылгы күрэхтэһиитэ биллэрин курдук бу аан дойдуга анаабыт коронавируһун дэвэстэн олус элбэх уустуктардаах бэл диэтэ күрэхтэһиитэ көрөөччүтэ суох ааһар. Маныаха төһөн биир тэрийээччилэр да өттүлэриттэн уонна кыттааччылар да өттүлэриттэн биир ыарахаттары көстүү буолуохтаахтар бэлэмнэниигэ даҕаны. Оннук урук хаһан даҕаны буолбатах бэлэм үлэтэ барда. Өскөтүн биһиги урук ыһыахтары даҕаны спортивнай оонньуулары, манчаарыны, спартакиаданы киэҥ далааһыннаахтык уонна көрөөччүгэ анааммыт тэрийэр буоллахпытына, билигин биһиги бу манчаары уратыта диэн биһиги көрөөччүгэ хааччахтааһын киллэрдибит. Бу ыарыы тарҕанарын тохтотор сыалтан-соруктан. Онтон ол эрэн манна биһиги хас биирдии көрөөччүгэ республика олохтооҕор ханнык баҕар республика уһугуттан телевизор нөҥүө көрөн бу оонньууну көрөр, истэр условиянан тэрийэбит. Онон биһиги саныахпытыгар бу өссө элбэх көрөөччү хас биирдии саха киһитэ бу телевизорынан нөҥүө бу спартакиаданы көрөн үөрүө-көтүө уонна бэйэтин хамаандатыгар сөбүлүүр хамаандатыгар ыалдьыаҕа дии саныыбыт. Уонна оттон кырдьык элбэх тэрээһин үлэтэ манна сүрдээх уустуктардар. Ол курдук бу хас биирдии киһини бу социальнай дистанцияны тутуһааһына, бу маасканы кэтээһинэ, бу олорор миэстэни тугун хааччахтааһына ити үрдээх элбэх эрэйи тутуллар. Ол курдук онон хас биирдии комиссия, уопсай 19 комиссия үлэлээбитэ. Ити комиссияҕа барыта ити санитарнай-эпидемиологическай ирдэбиллэри тутуһар сыалтан-соруктан үлэ ыытылынна. Илгиз учуттан хим биир буян тарих хамыһа председателэ буолар быһыытынан хим биир күрэхтэһиини хаамыытын барытын да кэтээн көрөр буолуохтааххын. Ол эрэнтэн бэйэҥ бу бэйэҕэр ордук чугас ханнык күрэхтэһиигэ ордук тыҥааһыннаахтык көрүөм диэн бэлэмнэнэ сылдьаҕын. Онтон бу Манчаары оонньуута уопсайынан бу төрүт биһиги саха национальнай көрүҥнэригэр күрэхтэһии буолар. Онон мин ханыахпар хас биирдии күрэхтэһии сүрдээх биһи саха дьонугар сүрдээх чугас уонна интэриэһинэй буолуоҕа. Ол курдук хапсаҕай, мас тардыһыыта, оҕунан ытыы, ыстаҥа, ол курдук ити көрүҥнэр уонна сүүрүү көрүҥнэрэ үрдээх интэриэһинэй хаабылык хаамыска. Онтон мин ханыахпар хас биирдии көрөөччү бэйэтин интэриэһинэй көрүҥүн булан көрүөҕэ. Мин бэйэм үрдээҕин интэриэһиргиибин бу Горнай улууһа ытыыга, оҕунан ытыыга уонна пневматическай саанан ытыыга манна биир бастыҥ республикаҕа уонна Россияҕа биллэр-көстөр оскуола буолар. Онон ити көрүҥү үрдээҕин интэриэһиргиибин онно көрүөҕүм. Манна буоллаҕына бу Бэрдигэстээххэ биһиги Ил Дархаммыт быһаарыытынан республикаҕа соҕотох республиканскай ытыы оскуолата тэриллэн быйылгыттан үлэлиэхтээх. Ол курдук объега билигин тутулла сылдьар. Үөрэнэр корпуһа тутуллан бүттэ. Аны бу күһүн олорор интерната тутуллан киириэхтээх. Онон бу сыл төрдүс кварталыгар манна республиканскай оскуола арыллан оҕолорго үлэлиэҕэ. Мин саныахпар бу объект тутуллан киирдэҕинэ биһи республикабыт ытыыга, оҕунан ытыыга уонна пневматическай саанан ытыыга Россияҕа инники күҥҥэ тахсар кыахтаах буолуоҕа. Онтон дьэ кыттааччылары хайыы кэллэр күрэхтэһиилэри бүгүҥҥэттэн дьэ хастарыттан дьэ хаҕаланыахтара барарыттан бүгүн киэһэ өссө үөрүүлээх аһылык эмиэ үөрэ-көтө көрсүөхпүт. Маныаха билигин бу күннэргэ биһиэхэ дойду спортка министрэ ыалдьыттыыр. Кинини кытары биһи иһин биир инникитин бу спорт эйгэтэ хайдыытыгар эмиэ улахан вопростары эмиэ быһаарсар буолуохтаах. Билигин ханнык вопростарга тэҥҥэ үлэлэһэ дьааты бу министрликтэр. Кырдьык бу бүгүн биһиэхэ Россия спордун министрэ Олег Васильевич Матыцин ыалдьыттыы сылдьар. Кини буоллаҕына бу Россия үрдүнэн федеральный проект бар спорт норма жизни уонна бу саҥа тэриллибит спорт норма тур диэн проект чэрчитинэн хас биирдии региоҥҥа элбэх үлэ ыытыллар. Сүрүн сыала-соруга диэн хас биирдии киһини, хас биирдии Россия олохтооҕун, чуолаан республика олохтооҕун биһиги спортка угуйуохтаахпыт. Бу спорт диэн кэрэ көстүү, спорт диэн чэбдик турук. Онон хас биирдии киһи спорка убаннаҕына кини чөл олохтоох буолар уонна олоххо олоххо бигэ туруктаах буолар. Ити сүрүн бу проект сыала-соруга ити. Онон бу хамсааһын бардаҕына хас биирдии нэһилиэккэ, улууска манна көҕүлэһэннэр ыытыылар ыытыллыахтара. Оттон биһиги спорт министригэр туруорсар сыалбыт сорукпут диэн сүрдээх элбэх. Биһиги республикабыт спортивнай объект буоларын бэккэ субъект буоларын бэккэ диэн бары билэбит. Ол курдук биһиги элбэх талааннаах спортсменнардаахпыт уонна биһиги спортивнай инфраструктурабыт да Россия таһымыгар үчүгэй таһымҥа сылдьар. Ол эрэн биһиги инники өссө ыраахха сыал-сорук туруорунабыт. Ол курдук биһиги бастан туран туруоруна сылбыт диэн 2024 сылга манна биһиэхэ Дьокуускай куоракка Саха сиригэр Дети Азии оонньууну тэрийинитэргэ. Манна федеральнай правительство дьаһала тахсыахтаах спорт Министерство спорта бу комиссияны ааһаммыт 2024 сылга ити Дети Азияны оонньууну ыытар туһунан ситиһиэхтээхпит. Бу манна сүрүн туруорсар вопростарбыт диэн Дьокуускай куоракка спортивнай объектары тутуу уонна билиҥҥи баар спортивнай объектары саҥардыы ремоннааһын үлэтэ буолар. Онон итиннэ үлэлэһиэхпит уонна киниттэн туруорсар суолбут-сорукпут биир сүрүнэ ити буолар. Сергей Алексеевич бүгүн хасырдаҥа биэрбитэ кыттыыны буккарыйах махтанабыт. Онон бу бүгүн аҕаламмыт күрэхтэһии бэрт үрдүк таһымнаахтык ааһарыгар уонна үгүс көрөөччүлэргэ умнуллубат үтүө түгүнүгэр бэлэхтиилигэр эйиэхэ оттон ситиһиэри баҕарабыт. Махтал. Кыттааччыларга, тэрийээччилэргэ куттал суох буолтун хааччыйыы билигин сүрүн миэстэни ылар. Ол курдук баһаарынай сулууспа, медицина үлэһиттэрэ, бырааба аҥаччылар уорганнар билигин ураты режиминэн үлэлииллэр. Эбиитин бу күннэргэ өҥүрүк куйаас күннэр туруохтара. Бу туһунан сиһилии Алексей Семенов кэпсиир. Ханнык баҕарар маассабай тэрээһиҥҥэ куттал суох буолуутун хааччыйыы бастакы уочарат турар. Ол инниттэн туһааннаах уорганнар Манчаары оонньуутугар ахсаанынан элбээн, дьуһуурустубаны улаатыннарар эбээһинэстээхтэр. Билигин спортивнай объектэргэ киирии ааҥҥа бу курдук тимир баарын суоҕун биллэрэр анал оборудованиелар турдулар. Ону таһынан хас кыттааччыга, спортсмеҥҥа бейджиктаах буолуохтаах. Ону барытын полиция сотрудниктара хаһан, ханна баҕарар оонньуу кэмигэр тохтотон бэрэбиэркэлиэхтэрин сөп. Бу манна киириигэ тахсыыга биир запрещенные предметтеры проноска иҥҥэ бэрэбиэркэ барыаҕа, ол иһин металлодетектордар баар буолуохтаахтар. Спортсменнар хытаар олорор сирдэринэн сынньанар сирдэринэн эмиэ патрульно-постовой службалар бэрэдиэ көрүөхтэрэ. Эбии күүс суолу хонтуруоллааччы полиция органнарыгар эмиэ көмөҕө кэллилэр. Икки КАМАЗ массыынаны сэргэ 12 сотрудник Бэрдьигэстээҕи хабайар ортотунан ааһар федеральнай суол киириитигэр итиэннэ уулуссалар быһа охсуһууларыгар уонна стадион аттыгар техникалар сырыыларын дьаарыстыахтара. Автопатруллар тураллар. Пешеходный переходтар дьоннор стоянкаттан дьоннор турууларыгар эмиэ через федеральную дорогу буолан эмиэ онно эмиэ отдельно автопатруль турар. Оннон бу билигин көрөгү курдук бу именно буолар сиригэр стадион аттыгар киириитигэр таххыытыгар эмиэ туох массыыналар затор оҥорботторун туһугаттан бу специально эмиэ биир КАМАЗ эмиэ онно кэлэн турда. Онтон ыксаллаах быһыы-майгы салаатынан киин куораттан хас даҕаны анал баһаарынай массыына кэллэ. Төгүрүк суукка устата сулууспа үлэһиттэрэ күөллэри, үрэхтэри хонтуруоллуохтара, маассабай дьон түмсэр эбийиэктэригэр күннэри-түүннэри дьуһуурустуба олохтонуо. Түөрт пост бу маннык пожарная автоцистерна буолаллар. Уонна атыттара инструкторский составынан бу спортсменнарбыт олорор аһыыр сирдэринэн үлэлэрин ыыталлар. Онно инструктаж ыыталлар, ну, инструкция быһыытынан. Санитарнай ирдэбил бу күннэргэ Бэрдьигэстээххэ күүһүрэн турар. Ханна даҕаны киир мааскалаах сылдьыыны тутуһуу, температура бэрэбиэркэтэ быыстала суох ыытыллар. Ол үрдүнэн оонньуу кэмигэр медицина үлэһиттэригэр анал алгоритм оҥоһулунна. Инструктаж барбыттара медиктар бары температуралаах киһини изоляторга угаллар. Изоляторга буоллаҕына температуралаах киһиэхэ ковид бригада кэлэр уонна диагностика оҥорор, экспресс-диагностика. Ол экспресс-диагностика түмүгүнэн уже быһаарыллар. Бу ыарыыга ханна гыналларый? Оонньуу түмүктэниэр диэри улуус территориятыгар 28 медицина пууна үлэлиэ, үс пуун федеральнай суолга, Маҥараска, Ааһымаҕа уонна Орто Сукка турда. Хаалбыт пууннар киин бөһүөлэккэ тарҕанан үлэлиэхтэрэ. Барыта схеманнан бу Бэрдьигэстээх иһигэр үс сиргэ палатка туруорабыт. Бу улахан бу манна паркаҕа туруорабыт, ипподромҥа туруорабыт уонна центрга площадь Победы туруорабыт. Ол онно буоллаҕына икки медицинскэй үлэһит баар буолар, фельдшерская, сестринскай эбэтэр быраас уонна сиэстэрэ баар буолар, икки медик уонна биир, биир хоппар. Ити курдук Манчаары оонньуутугар суһал быһылаан тахсыбатын туһугар эппиэттээх тэрилтэлэртэн ураты хас биирдии кыттааччы, хамаанда бэрэстэбиитэлэ, тэрийэр бөлөх харсаныах тустаах. Тоҕо диэтэр, бу күннэргэ Горнай улууһугар күнүһүн 33 градуска диэри сылыйа диэн метео сулууспа иһитиннэрэр. Онон хас биирдии киһи бу курдук бэргэһэлээх уонна маннык бытыылкаҕа уулаах сылдьара ордук. Алексей Семенов, Павел Пахомов. Коми хампаанньалар бөлөҕө Саха олохтооҕун спорт уонна доҕордоһуу бырааһынньыга Манчаары Ньура Хүбэ биир спартакиада халаммытынан ититик истинник эҕэрдэлиир уонна бары спортсменнарга үрдүк ситиһиини хамаанданан кыайыыга кэлэргитигэр Коми эһиги эрэллээх партнергут. Быйылгы күрэхтэһии үөрүүлээх аһыллыыта федеральнай таһымнаах буолара күтүллэр. Ол курдук, бүгүҥҥү ыытыллар үөрүүлээх, долгутуулаах сиэргэ-туомҥа Россия спортка министрэ Олег Матицын, итиэннэ Россия Олимпийскай комитетин президенэ Станислав Поздняков бочуоттаах ыалдьыт буолуохтара. Бу уонна атын уратылары сиһилии Аделина Атастырова кэпсиир. Манчаары оонньуулара федеральнай проекка киирэн от ыйын сэттэ күнүттэн спорт норма тур Бэрдьигэстээхтэн үлэтин саҕалыа. Нэһилиэнньэ спорду уонна массовай физкультураны киэҥник тарҕатар сыалтан Спартакиада 11 көрүҥүнэн маастар-кылаастар, 9 туруйа уолаттар, 7 кыталы кыргыттар, 16 түһүмэхтээх эстафетаҕа 11 хамаанда илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Манна солуна диэн бастакытын буолла кинилэргэ аан бастакы бастакы этапка турар улуус баһылыга эбэтэр кини солбуйааччыта тураллар. Ону холобур мин санаабар интэриэһинэй забег буолара буолуо. Бу ипподромҥа ыытыллыахтаах. Забег буолуохтаах. Манна буолана бу 39 команда бу Хахабы сириттэн кэлэн кыттар буоллахтарына бу 39 командаттан представителлэр бу 1 километры чисто традиционный забег оҥоруохтаахтар 1 километр курдук. Бастакытын бу спорт норматур бу Горнайтан Хаха ириттэн хагаланна уонна атын регионнарга дальше барар. Онтон Манчаары оонньууларын сүрүн арыллар уонна түмүктүүр түһүмэхтэригэр балтараа тыһыынча кэриҥэ олохтоох дьон идэлээх коллективтар кыттыахтара. Туос тойуга диэн ааттанан улуус баай историятын, инники үүнүүнү, сайдыыны түстүүр көстүүнү Яна Байгожаева сценарийынан режиссер Руслан Тараховскай туруорда. Инновационное развитие IT-технологии диэн ону кытта эбэстэн маны СВФУлар ең кыттыны ылыахтаахтар кванториум эгинден тэрилтэттэн кэлэннэр ураты маннык хайысхалаах арыллыы буолан эрэр. Холобура биһиги Манчаары оонньууларбыт улахан олимпиадаҕа аан дойду олимпиадатыгар үктэл буолар буоллахтара дии. Мантан биһи спортсменнарбыт эмиэ иитиллэн, буһан-хатан, күрэхтэһэн тахсаннар аан дойдуга бараллар бу. Ол тематын эмиэ арыйа сатаата бу арыллыытыгар. Спортсменнарга ананан оҥоһуллар оҥоһулунна диэххэ сөп. Кинилэр көрөөччү быһыытынан кыттыахтаахтар. Парадка буолан барыта быһа холоон 1900 кэриҥэ спортсмен кыттыыны ылыахтаах. Культурнай тэрээһин кыттыылаахтара ПЦР анаалыһын туттараллара сүрүн ирдэбил буолла. Ааспыт өрөбүл күннэриттэн улуустааҕы киин балыыһа уонна республикатааҕы СПИД киинин быраастарын анал биригээдэтэ тэриллэн үлэлиир. Икки күн үлэлэригэр тыһыынчаттан ордук киһи ПЦР анализ туттарда. Уонна бу икки хонукка өссө хаалыныар дылы өссө тута сылдьабыт. Ол курдук 500 оҕо культурная программа кыттар оҕолор ПЦР анализын туттардылар. Уонна организационный комитет үлэһиттэрэ ким ыалдьыбыт, ыалдьа сылдьыбыт киһи алта ыйын туола иликтэннэ бары ПЦР анализ туттарыахтаахтар. Ол курдук билигин ол үлэбит күүскэ бара турар. Уустук санитарнай-эпидемиологическай балаһыанньанан бары культурнай тэрээһиннэр хомойуох иһин тохтотулуннулар. Спортсменнарга анаан улуус историятын сырдатан Бэрдьигэстээх кыраайы үөрэтэр музейдара итиэннэ Афанасий Осипов аатынан Мытаахтааҕы музей-галерея ирдэбиллэри тутуһан үлэлиэхтэрэ. Синематы киинэтеатргар Дыгын Дархан киинэни баҕалаахтар көрүөхтэрэ, онтон тыҥаһыннаах киирсиилэри көрүүгэ нэһилиэнньэ күөмчүлэммэт. Күөх экранынан уонна интернет ситиминэн быһа эфиринэн тахсыахтара. Адлина Тыстырова, Иван Слепцов. Өсөлгүлү түһэ сырданан эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэрии анал таһаарытын көрөҕүт. Биһиги Горнай иһигэр араас улуустартан кэлбит командалары уруйдуай халлыы көстөбүт. Ол курдук бүгүн биһиги бүгүҥҥү сарсыардааҥы таһаарыбытыгар кыттыыны ылар Алексей Немаевич Сыроватскай бу Кэбээйи улууһун физическэй культураҕа уонна маассабай спортка салалтатын салайааччыта буолар. Алексей Немаевич үтүө сарсыарданан. Үтүө сарданан. Онтон дьэ Горнай иһигэр кэлбиккитинэ тиистиҥ эҕэрдэ. Төһө элбэх буолан кэллигитий дьэ мандааккытын хандаастыгыт? Уопсайа биһиги Төрдөн спортсмен аҕаллыбыт. Ол быһыгар делегация биһи бэйэбит кэллибит бу управление спортатан уонна делегацияны оттон бары этэҥҥэ аастыбыт. Уопсайа аҕыс көрүҥҥэ кыттабыт. Ол иһигэр баар сүүрүүгэ кыттабыт, хапсаҕайга, атах оонньуутугар, оҕунан ытыыга, пулевой стрельба, хабылык хаамыска, северное многоборье, национальное многоборье. Бу аҕыс көрүҥтэн онтон биһиги саамай бастыҥ көрүҥнэрбитин сэттэ көрүҥҥэ талыахтаахпыт. Онтон уонна онтон спортсменнарбыт игин бары үчүгэйдэр, этэҥҥэлэр, үчүгэйдик аһаан-хонон турдулар. Тум биллэрин курдук бу спартакиада бэлэмнэргэ олус уустук бэлэмнэр сыллар аастылар диэх наада. Маныхаттан дьэ туох ыарахаттары көрүстүгүт эбэтэр барыта этэҥҥэ ааста бэлэмнэниигэ? Отон ыарахаттар бааллар буллаҕа дии. Бу бу ыарыы кэлэн, пандемия кэлэн отон бүтүн аан дойдуну аймаата диэх сөп. Онно бу урукку сылларга холур эпикалы мандатка паспордарбытын, паспордары уонна отон бу жеребьевканан ааһар буоллахпытына билигин ынырык элбэх процедураны аастыбыт. Бэйэтэ биһи холур бэҕэһээ кэлэн мандатка почти 5 час ааспыппыт мандата. Ону холур ПЦРдара, вакциналара, паспордара, элбэх элбэх документтар наадалар. Ону ыарахан туга аастыбыт диэх сөп. Вот этэҥҥэ аастыбыт. Отон бу кыттааччылар саастарын туһай орто хаас хамаандаҕа билин хаһай? Ото орто хаас отуччалаах диэх сөп. Отуттан 35-тигэ 37-лэргэ дылы диэн. Уонна отун барыта спортсменнарбыт барыта кэбээ бэйэбит олохтоохторо. Дьарыктаммыттар иһин бырааттаҕа дии. Ыраатан була дии. Дьарыктаммыттар ыраатта, күүстээх дьарыгы бардылар. Хаһыс да төгүлүн кыттар диэн кыттааччы бар дуо? Бааллар була дии. Ол курдук онтон Саха сирин хас да төгүллээх чемпиона, рекордсмена Сергей Куршакин бар. Кини быйыл алтыс төгүлүн кыттар. Ветераннарга таҕыста. Ото ветераннар кыттар була. Ол курдук бу Россия маастара эмиэ рекордсмен. Бу сүүрүүгэ буоллаҕына эмиэ биир күүстээх маастардаахпыт. Россия маастара Вячеслав Егоров диэн. Ол, ол эмиэ кыттар. Отону биһиги баар сыһа стипи булар эртэн эрдэ стиппитинэн бу манна билеттерге династия диэн нууччалыы тутуннахха бар Дмитрий Дмитриевтер диэн династия кытта диэн эпитер ол төһө кырдьыгый оннуттан ким эмит кинилэр хыдьааннарыттан кэллэ да кытта. Отол династия Дмитриевтер диэн бааллар аха. Онтон бары спортивный семьялар аҕалара буллаҕына төрт төгүллээх Манчаары призера. Бу ол курдук уола кыттар. Дмитрий Яков эмиэ Саха эрин хаста төгүллээх чемпиона призера. Уонна кини кыыһа кыттар бу. Дмитрий Фаина диэн. Кини Дьокуускай хамаандаттан кыттар. Суфу. Бии буоллаҕына мас тардыыны кэлэрбэтэхпит. Кини мас тардыыга кыттар. Оннук. Дьон орто ханнык көрүнэргэ ордук дьэ мэтээллэргэ тиксиэхпиттэн дьолох күүстээхтик түһүнэ сылдьаҕыт. Онтон бары көрүнэргэ барытыгар мэдээр кэлии дэмилэринэбин була. Бары көрүнэргэ барытыгар күүскэ бэлэмнэннибит, бэлэмнэннилэр даҕаны барытан тон спортсменнартан уонна фортуна була. Фортунаттан тултаап. Дьоннугуттан этэргэллэр чахчы ким күүстээх ол кыайдын диэбит Алексей Бюнасов биһи биэрбитэ кыттыыны ылбыккар махтал. Онуттан эйигиннэ эрэддээн бу Кэбээйи хамаандатыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна биллэн туран түгэнин туһанан таһассардааҥы биэригэ дойдугуттан, дойдуҥ дьонуттан иһин биир өйөбүлү күүтэр буолуохтаах. Оттон түгэнин туһанаммын бу аҕа сирин олохтоохторугар, ыалдьыттарга барылыгар тириэрдиэм этэ. Оттон биһиги бу улууспут баһылыгын ааттан Левин Иван Иванович уонна оттон Кэбээйи улууһун олохтоохторуттан барыларыттан бу Горнай улууһун дьаһалтатыгар олохтоохторугар улахан барҕа махтал буолуохтун. Уонуттан дойдугар, дойдун дьонугар. Дойдум дьонугар ыаддьыҥ, биһиэхэ ыаддьыҥ, биһи спортсменнарбыт онто этэҥҥэ кыттыахтара диэн эрэнэбин. Оннук. Эйиэхэ ситиһиилэри, онуттан бу биһигиттэн бу мээнэҕэ тыл кыайыы болсута кэлэн турар буолбатахпыт. Манныттан киэһэ өтө чиэстиир буолуохтара кыайыылаахтара. Маныахаттан дьэ эһиги хамаандаҕа спортсменнар манна көрсүөхпүт диэн биһи эрэнэбит. Якутский фонд недвижимости диэн республикатааҕы ипотека хампаанньата Саха сирин олохтоохторугар дьиэни барыстаахтык атыылаһарга буор босхо өҥөнү оҥоруоҕа. Ол курдук квартираны талартан хаҕалаан дьиэ күлүүһүн ылыаххытыгар диэри толору арыаллыахтара, тоҕоостоох сүбэлэрин эһиэхэ биэриэхтэрэ Якутский фонд недвижимости. Билигин биһи кылгас реклама тохтолго барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Биһигинниин бииргэ болуҥ. Манчаары оонньууларын тэбэр сүрэҕиттэн, бэрдьигэстээхтэн уруй айхал буолуохтун! Нерюнгри куораттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Спортсменнарга ситиһиини, кыайыыны, хотууну, дьолу-соргуну! Манчаары оонньуулара үрдүк таһымҥа уонна ситиһиилээхтик аастын. Биир дойдулаахтарбар Үөһээ Бүлүүлэргэ Бэрдьигэстээхтэн Манчаары оонньууларыттан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Күрэхтэһээччилэргэ ситиһиилэри уонна хотуннар диэн баҕа санаабын этэбин. Спорт анытыттан Бэрдьистээхтэн эҕэрдэ! Сахабыт сиригэр уруй-айхал! Манчаары оонньуутун бырааһынньыгынан барыгыта итии-истиҥ эҕэрдэлиибин! Манна кэлбит күрэхтэһээччилэри Ким кыахтаах, ким күстээх, кыайдын, барыгытыгар ситиһини! Уруй! Айхал! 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 Манчаары ньуларыттан Бэрдьигэстээхтэн Нам улууһугар бэйэм дойдулаахтарбар итии-истин эҕэрдэ, спортсменнарга ситиһиилэри! Манчаары ньууларыттан Сахабыт сиригэр уруй! Айхал! Өтөр көтүү хасарынан күндү көрөөччүлэрбит эһиги хассыардааҥы саҥа күн биэри анал таһаарытын Горнай улууһуттан көрөҕүт. Бүгүн от ыйын сэттис күнэ сэргэх сэридэ саҕаланна. Бүгүн биһиэхэ манна тыҥааһыннаах киирсиилэр саҕаланыахтара. Ол курдук хассыарда 9 чаастан саха телевидениетигэр быһа холбонуулары көрөргүтүн умнумаҥ. Онтон өскөтүн эһиги дьиэҕититтэн таххан бардаҕа эбит буоллаххытына, бэйэҕит мобильнай төлөпүөҥҥүтүгэр НВК Саха диэн сыһыарына хачайдаан көрөргүтүн умнумаҥ. Манна НВК Саха, Якутия 24 уонна Мааман ханааллары биир тэҥинэн аһаҕас эбииккэ көрүөххүт. Оттон Золотник бары салоннарыгар эһиги эргэ кыһыл көмүс уонна үрүҥ көмүс оҥоһуктаргытын саҥаҕа тастаһыаххытын сөп. Буор босхолуоххытын баҕараҕыт, Золотник салоннарыгар тиийэр. 21-ис Манчаары оонньуулара спорт национальнай көрүҥнэригэр күрэхтэһии бүгүҥҥэттэн саҕаланар. Ол курдук, бу күрэхтэһии мобильнай сыһыарыта үлэтин саҕалаата. Маны тэҥэ биһиги компаниябыт Спартакиадаҕа анаан Инстаграм ситимигэр анал гифтэри оҥордо. Ол туһунан сиһилии коллегам Евгения Рьянова бэлэмнээн материалыгар билсиэхэйиҥ. Сыһыары биир сүрүн соруга түргэн уонна табыгастаах иһитиннэри бу Манчаары оонньуулара коронавирус тарҕамматын туһугар көрөөччүтэ суох ыытылларынан ордук тоҕоостоох. Сыһыарыы көмөтүнэн көрөөччү күрэхтэһии сонуннарын уонна хаамыытын тута билиэҕэ. Аныгы олох ирдэбилинэн диэххэ, технология, цифровизация бу биһиги именно анал хакастааммыт бу Игры Манчаары диэн ааттаах мобильный приложение оҥоттордубут. Ол булантан биһиги бу көрөөччүлэрбитигэр удобнай буоллун гына диэн ханна баҕара сылдьан билигин этэргэ дылыттан любой точкаттан киһи скачивайдааҥҥын бу оонньуу хаамыытын бартын кэтиэххэ көрүөххэ сөп. Манчаары оонньууларын сыһыарыытын App Store-тан Play Market-тан хачайдыаххытын сөп. Сыһыарыыга күнүнэн программа, оонньуулар историялара, күрэхтэһиилэр көрүҥнэрэ, оонньуу бэлиэлэрин тустарынан иһитиннэрии уонна уот эстафетатын, партнердар уонна күрэхтэһии ыытыллар эбийиэктэрин туһунан иһитиннэриилэр киирдилэр. Маны таһынан манна Бэрдьигэстээх нэһилиэгин күрэхтэһии ыытыллар эбийиэктэрин интерактивнай каартата баар. Бу Манчаары оонньууларыгар арыллыбыт сыһыарыы, мобильнай сыһыарыы арыллыбытын көрөн сүрдээҕин үөрдүм. Онон бу биһиэхэ Манчаары оонньуулара күрэхтэһиилэр иҥин ханна буола туралларын билэргэ, сонуннары ааҕарга сүрдээх табыгастаах, үчүгэй сыһыарыы буолбут диэн этэбит. Бу маннык Манчаары оонньууларыгар сыһыарыы оҥороннор үчүгэй приложение сыһыарыы Ньурбам дьонугар ол сыһыарыыга киирэҥҥит көрөҥҥүт бэйэм оттон ватсабынан ыыталааммын хас биирдии көрүҥү барытын бэйэҕит телефоҥҥутугар хачайданаҥҥыт сыһыарыыны көрөҥҥүт Манчаарын маннык бэйэҕит туох курдук көрө очно көрө олорор курдук көрүөххүтүн сөп. Маны тэҥэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания көрөөччүлэригэр анаан Манчаары оонньууларыгар саҥа гифкалары оҥордо. Историяны сигэтэн ыллахха, компания бэйэтин бастакы Инстаграм гифкаларын бу сыл олунньутугар оҥорон таһаарбыта. Билигин уопсай 107 гифка баар, олор хүрбэ үстэн тахса мөлүйүөн кэриҥэ көрүүлээхтэр. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания бу буолаары турар Манчаары оонньууларыгар анаан социальнай ситимҥэ Инстаграм историяларыгар гифкалары оҥордо. Манна оонньуулар логотиптара уонна бу спартакиада күрэҕэр киирэр 11 спорт араас көрүҥүн бэлиэлэрэ киирдилэр. Күндү доҕоттор, аны билигин хайдах бу Инстаграм социальнай ситимигэр гифы туһаныы туһунан көрдөрүөм. Ол курдук бу киирэбит Инстаграм сирэйбитигэр Манна баттыыбыт историяны, манна баттыыбыт. Ол кэнниттэн хаартысканы талабыт. Уонна дьэ бу гифтар баар сирдэригэр манна суруйабыт Манчаары. Бу тахсан кэллилэр. Манна бу Манчаары оонньууларын логотиптара, оннотон бу араас көрүҥнэрэ барыта бэлиэлэрэ киирэ сылдьаллар. Холобура бу таллыбыт. Уонна дьэ бу маннык бэлиэтээммит туруоран биэрэбит. Бу курдук хас биирдии киһи социальнай ситимигэр бу Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа гифтарын туһанан, онтон бу Манчаары оонньууларыгар туһаныан сөп. Манчаары оонньуулара спорт национальнай көрүҥнэрин спартакиадатын саҥа сыһыарыыларын төлөпүөҥҥүтүгэр туруорун, күннэтэ күрэхтэһии күлүм түгэннэрин кытта бииргэ буолуҥ. Евгения Арьянова, Семен Афанасьев. Саха омук олимпиадатын сүрүн атрибуттарын мэтээллэри, кубоктары, өйдөбүнньүк бэлэхтэри Горнайга аҕаллылар. Ол курдук аны аҕыйах күнүнэн кыайыылаахтар сүөстэригэр күлүмнүөхтээх дизайнер Диана Баишева толкуйдаан таһаарбыт ураты оҥоһуулаах мэтээллэрин, кубоктарын биһи корреспондеммыт Нюргиана Егорова биир бастакынан сыаналаата. Бэрдьигэстээх хабыллар хаба ортотугар кыайыы болуоссатыгар кыайыылаахтары чиэстиир сыана субу турар дьаманна күн ахсын мэтээллэрин спортсменнар тутуохтара. Онтон дьэ тэрийэр комитет бэйэтэ склад диэн ааттаабыт сиригэр кэллибит. Ол курдук бэтэрээннэр музейдарын дьиэтигэр спартакиада кыайыылаахтарыгар анаммыт мэтээллэр уонна кубоктар кэллилэр. Ону киирэн көрүөххэйин. Биһи оонньуубутугар 11 көрүҥҥэ 174 комплект медаль кэллэ. Медальбыт дизайнын модун үлэһитэ, биир тутаах үлэһитэ Диана Александровна Баишева оҥордо. Уонна биэс көрүҥҥэ биһи абсолютнай Абсолютно ыйытабыт. Ол курдук кинилэр маннык мэдээлинэн ураты дизайннаах мэдээлинэн наҕараадаланаллар. Манчаары оонньуутугар өссө хаһан даҕаны бэриллэ илик ураты быһыылаах-таһаалаах оҥоһуулаах кубогы дьэ бүгүн бу наградной хамыыһыйа хоруопкатыттан ороото. Онон дьэ биһиги бастакынан көрдүбүт. Онотон бу кубок бүтүн Манчаары историятын, ону тэҥэ бу оонньуу оонньуу чэрчитинэн ыытыллар тэрээһини барытын көрдөрөр. Бу курдук кубоктары уопсайа 12 стуканы оҥорон таһаардылар. Ол эбэтэр түөрт бөлөҕүнэн кыайыылаах тахсыбыт хамаандаларга оонньуу үөрүүлээх сабыллыытыгар туттарыахтара. Саюри сыл эргиччи үлэлиир комплекс Саха сирин олохтоохторун уонна ыалдьыттарын Манчаары оонньуулара сүүрбэ биирис спартакиада саҕаламмытынан эҕэрдэлиир уонна спортсменнарга үрдүк көрдөрүүлэри, кыайыылары баҕарар. Кыайыы Саюрины кытары тэҥҥэ кэлэр. Күүстээх тыҥааһыннаах киирсии аһылыктан эмиэ улахан суолталаах бу туһунан спортсменнар даҕаны, тренердэр даҕаны этэллэр. Уонна манна Горнайга олохсуйбут спортсменнар бэлитиллэринэн олус минньигэстик аһаталлар. Менюну биһи корреспондеммыт Дая Барашкова сыаналаата. Манчаары оонньууларыгар кыттар спортсменнарбыт Бэдьигэстээх нэһилиэгэр уопсайа сүүрбэ биегинэн түстүлэр. Бу күннэр устата минньигэс астаах повардарбыт тото-хана спортсменнарбытын минньигэс аһынан хаатыахтара. Ол курдук аһыы кирэхтэринэ манна күн бэрээдэгэ аһсырдаан аһылык эбиэт уонна киһэҥҥэ алык хас чааска хас чааска буолара хас чаастан саҕаланара. Ону тэҥэ бүгүҥҥү күн менюта хайаатар даҕаны суруллар, ону манын көрүөхтэрин сөп. Кирэхтэрин хайаан даҕаны бары санитарнай нуорма тутуһуллар. Ол курдук илиибитин эмиэ антисептигынан хайаатар даҕаны обработкалыыбыт, оны салхыы ааһабыт. Спортсменнар күҥҥэ үстэ аһыахтара. Биир киһиэхэ күҥҥэ 1004 мөһөөх солкуобайга аһылык тэриллэр. Холобура, эбиэккэ миин араас көрүҥэ, торуойга эриис эбэтэр гречка, оҕуруот аһа, фрукта, хара үрүҥ килиэп, ыраас уу, чэй уонна хомпуот көрүллэр. Күҥҥэ уопсайа 5 тыһыынчаттан тахса килокалорийга тэҥнэһэр ас бэлэмнэнэр. Сарсыарда аһылыктара буоллаҕына, например, Греция ити мясные или буоллаҕына сардельки игин буолар, яйцо баар уонна каша обязательно. Эбиэттэргэ буолла первый, второй барыта бааллар. Овощи күҥҥэ эмиэ иккитэ баар, холобур, фрукта баар, итини компоттар. Осынан күннээҕи туохтара 5000 килокалориттан таххар. Өлгөм астаах түһүлгэҕэ бары кыттааччы спортсменнар тото-хана аһаан, күүс-уох ылынан ситиһиилээхтик оонньууларга кытталларыгар баҕарабыт. Дая Барашкова, Геннадий Матвеев, Бэрдьигэстээх. Биэриибитин салгыыбыт. Хас биирдии хамаанда күрэхтэһиигэ кыттар быраабын тэҥэ быйыл уратыларынан ПЦР уонна вакцина түмүктэрин эмиэ туттарар. Хамаандалар биллэн турар долгуйаллар, долгуйуу тыына хас биирдиилэригэр биллэр. Маныаха аан бастакынан кэлбит хамаандалар кытары биһиги корреспондеммыт Александра Хабытчарова көрсөн кэпсэттэ. Спорт национальнай көрүҥнэригэр ыытыллар Саха сирин спартакиадатыгар түөрт биир хамаанда түөрт бөлөҕүнэн арахсан алта күн устата кыайыылааҕы быһаарыаҕа. Ол курдук хоту оройуоннартан, Бүлүү бөлөхтөн, Киин Илин эҥэр улуустарыттан хамаандалар толору хастааптаах кэлэн мандат хамыыһыйатын аастылар. Онтон Анаабыр улууһа 2014 сыллаахтан улахан күрэхтэһиилэргэ кыттан саҕалаабыт, быйыл даҕаны толору хастааптаах кэлэн кыайыыга эрэллээхтэр. Ол курдук анаабырдар бэс ыйын саҥатыттан манна миэстэтигэр кэлэн дьарыктаннылар, онон спортсменнар чэпчэки атлетикаҕа, хотугу многоборьеҕа, Атах оонньуутугар ордук бэлэмнээхтэрин хамаанда бэрэстэбиитэлэ Мария Платонова бэлиэтиир. Биһиттэн 14 сыллаахтан кыттан саҕалаатыбыт үчүгэйдик сыалай хамаанданан. Ааспыт норуот оонньууларын спартакиадатыгар Аммаҕа 19 сыллаахха бэйэбит бөлөхпүтүгэр иккис миэстэ буолбуппут. Ол улахан кыайыы. Биһиэхэ сайыммыт хойутуу кэлэр буолан бэс ыйыгар уже первый числаттан кэлэммит манна сборданныбыт. Северный многоборье биһи сүрүн көрүҥмүт. Онон оттон үс иһигэр сылдьабыт наар республикаҕа, онон оттон билигин олох кыайыахпыт диэн бигэ эрэллээхпит. Ити курдук бу күннэргэ республика күүстээхтэрэ, быһыйдара, кыраҕы харахтаахтара, бэрдьигэстээх дьоһун түһүлгэтигэр күөн көрсүөхтэрэ, саҥа рекордтар олохтонуохтара, соһуччу кыайыылар тосхойуохтара. Биһиги бүлүүлэр бастакы иккис группаҕа ирдэнэр курдук 60 спортсмен баар буолуохтааҕын толору туруордубут. 60 спортсмены кыттабыт. Хас биирдии көрүҥҥэ уолаттарбыт, кыргыттарбыт достойный киһи сатыктара диэмин эрэнэбит. Доруобуйаларын хааччахтаах таммыт дьоҥҥо диэҥҥэ хабылыкка хаамыскаҕа биһиги биир кыстаахпыт. Вот, Матвей Борусанда. Вот, оннуттан командабытын оннуттан иилээн саҕалаан федерация председателя Иванов Хабрил Хабрилович салайан кэллэ. Вот, онуттан ол хабылыкка хаамыскаҕа олоҥхо ыһыаҕар биһиги командабыт үчүгэйдик кыттыбыта. Маччара оонньуутугар чэрчитинэн бэлэмнэнэн, онон сыаллара-соруктара үс иһэн киирэргэ диэн былааннаах дьаллар. Урукку сылларга Орто Халыма улууһа бэйэтин бөлөҕөр бастакы иккис миэстэлэргэ сылдьара, быйыл даҕаны 36 спортсментан турар хамаанда сэттэ көрүҥҥэ бэлэмнэнэн кэллэ. Ол курдук спорду өрө туппут ыраах хоту оройуонугар быйыл саҥа спорткомплекс үлэҕэ киирэн, дьарыктанарга сайдарга өссө үчүгэй усулуобуйа олохтонно. Үһүс группаҕа кыттыахтаахпыт. Уопсайа сэттэ көрүҥҥэ полный составтаах кэллибит. Онон бу үһүс группаҕа киирсэрдии диэн сананан ыраахтан, үрдээх ыраахтан көтөн кэллибит. Проезд аҥардас биир кэнниһэ 33-36 тыһыынча. Традиционный окко ытаанка полный составтаахпыт эмиэ. Полный состав хапсаҕайга бар. Мас тардыһыыга, гиревой спортка, легкая атлетикаҕа, оннук курдук спортка Ити курдук республика бары муннугуттан төрдөн биир хамаанда 3400 спортсмен быйылгы сүүрбэ биирис Манчаары оонньууларын кыттыылааҕа буолуоҕа саха спордун историятыгар киириэҕэ. Онтон кыайыы өрөгөйө, хотторуу хомолтото, саҥа ааттар, спартакиада умнуллубат түгэннэринэн буолуоҕа. Александра Хабытчарова, Геннадий Матвеев. Биһиги хассыардааҥы биэрибитигэр спартакиада кыттыылаахтарын салгыы көрсөбүт. Ол курдук билигин биһиги хассыардааҥы көһө студиябытыгар ыалдьыттыыр Бүлүү улууһун командатын бэрэстэбиитэлэ, ол курдук Бүлүү улууһун спортка комитетин бэрэссэдээтэлэ Гаврил Степанович Евсеев. Гаврил Степанович үтүө хассыарданар. Үтүө хассыарданар. Гаврил Степанович, оттон суол-иис хайдаҕа хайда айаннаан кэллигитий? Оттон суол-иис этэҥҥэ үчүгэй. Хойутааны суох кэмиттэн кэмигэр кэллибит. Командаларбыт команд чилиэттэрэ бүтүннүүлэринтэн оннуларын буллулар, үчүгэй бодисакка хоннордулар, оннорун мешайданныбыт. Питание, проживание олус үчүгэй, минньигэс, оҕолор тоттулар. Маннык буоллаҕыттан олох үчүгэйбит диэннэр үөрүүлэрэ үчүгэй. Онтон аһары тута аһаан кэбиһэн күрэхтэһэргэ уустук оҕус буолар буолар. Оттон инньэ дииллэр оҕолор. Кырдьык астара үчүгэй баабыт тотоойбут диэннэр хайгыыллар. Астара методолуктаах. Төһө буолан кэллигитий? Ото биһиги уопсай квотаҕа бастакы иккис группаҕа биһи бастакы барбыт. 60 спортсмен диэн. Ону биһиги толору 60 спортсменынан кыттардыы билэмнэнэн кэллибит. Спорт 10 көрүҥэр. Холобура 11 көрүҥҥэ бастакы иккис группаҕа кыттар буолтарына 9 бастыҥ зачетунан общий командный итог таһаараллар. Ону биһигиттэн 10 көрүҥүнэн кэллибит, онтон 9 үчүгэйинэн итог таккыга. Отон дьэ ордук элбэх кыттааччы ханнык көрүҥҥэ бар? Биһиги ордук үрдүк тугуттан хапсаҕайга зачет аҕыс диэн турар. Онуттан биһигиттэн тустууну куруук өрө тута сатыыбыт. Тан хака хереттоннук. Вот онуттан биһиги аҕыс киһини хаппаараммыт күүһүрдэммит түөрт киһини 12 киһи гынныбыт. Хаам элбэх хастааппыт хапсаҕайга 12 киһилээх. Дьонуттан тыҥаһалаах күрэхтэһиэбит хайыы хаҕалыныахтара хапсаҕайга сотору кэминэн. Оттон бу кыттааччылар туһунан этэр буха орто хааскыт билигин хамаандаҕа хаһый уонна оттон элбэхтэ кыттыбыт диэн уопуттаах спортсменнарга төһө элбэхтэрий? Оттон команда состав эттэххэ туох диэххэй 6 бырыһан үксэ эдэрдэр. Үрдээҕин үөрдэр, эдэрдэр таххан эрэллэрэ. Вот. Онуттан манна баар биһиэхэ Хабыл Хаамыска федерациятын председателэ Иванов Гаврил Гаврильевич кини 1968 сыллаахха Баһылай Манчаары спартакиадыгар аан бастакы спартакиадыгар чэпчэки атлетикаҕа кыттыбыта. Кини иилээн саҕалаан бу хабылыкка хамыска оҕолору аҕалла. Уоннаттан манна баар биһиги киэн туттар гиревикпит Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо 2009 сыллаахта Манчаары спартакиадыгар кыттан инники күҥҥэ таххан медаллары ылбыт куруук бастыы сылдьыбыт биирдэ призердаабыта. Россия чемпиона, Россия абсолют чемпиона ветераннарга, Европа чемпиона, уон аан чемпиона гиревой спорка Инигети Кузьмин бар. Вот. Кини биһиги флагоносец буолар, капитан буолар. Вот. Кини билетеп баҕарабын, күүстээх спортсмен быһыытынан. Онуттан бааллар кэккэ спортсменнар. Онуттан улахан аҥарыкпын баҕарбаппын. Вот, хэрэнэбин. Күүстээхтэр бары командалар. Олох бары Мин көрдөхпүнэттэн бу мин группа бар командалар баралара билигин уон буллахтарына холобура бары үсүһэр киириэхпит дииллэр. Вот онон дьэ киси кытаанах буолар буола. Дьэ, оннук бөҕө буолуоттан хас биирдии киһиттэн хайа баар хамаандата биллэн турар кыайыыга эрэнэр. Маныаха оттон дьэ бу тыҥааһыннаах күрэхтэһиилэрбит күн бүгүҥҥэттэн дьэ бу 9 чаастан дьэ хаҕаланыахтара. Аан бастаан дьэ киирэр уолаттаргыт төһө бэлэмнэрий? Так, оттон аан бастакы оттон национальный многоборье буолар, оннуттан биһиги буолбут эдэр Арсений Никифоров бэлэм ыйааһыны ааспыты бэҕэһээ. Вот, оттон бүгүн уже кыттыахтаах, оннуттан уолбутугар эрэнэбит. Вот, Арсений Никифоровка. Национальный многоборье. Хэттуон килэҕлиһаннахтарга. Быйылтан билэрбит курдук күрэхтэһиибит көрөөччүтэ суох ааһар. Онон бары күөх экран өҥөттөн иһин биир көрөр кэтиир буолуохтаахтар. Маныаха оттон биллэн турар хас биирдии киһиттэн бу Чыпчаал да стадионугар кэлэн хаһытаабатар, өйөөбөтөр өттүһүн биир күөх экран нөҥүө даҕаны кинилэр санаалара тиийэн эрэнэ онтон биир дойдулаахтар көрдөнөн ыҥырыа оҥороххун сөп. Оттон биир дойдулаахтарын бүлүүлэр саха сирин олохтоохторо оттон бу пандемияны сибээстээн кырдьык бу күрэхтэһиибит быйылгы Манчаарыбыт көрөөччү туһук буолла. Ол да буоллар күрэхтэһии миһана бар олох накаалын сүтэрэ суоҕа, өссө сытыы буолуоҕа. Тоҕо диэххинэ спортсмендар маастарстволара сылтан сыл аайы үрдээн иһэр. көрдөрүү чыпчаала олох үрдээн иһэр киһини сөхтөрөр. Онон быйылгы да дьылга спартакиадаҕа көрдөрүүлэр олох тупсуохтара диэн мин саныыбын уонна эрэнэбин уонна кэтэһэбин. Вот. Ононтон быһа эфиринэн бу НВК компания көрдөрөрүн кэтээн көрүҥ, иһэргээҥ диибин. Уонна спорду кытта бииргэ буолуҥ, спорду таптааҥ диэхпин баҕарабын. Галина Степанович, биһиги эрдэми Бүлүү улууһун командатыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Онуттан бу кыайыы болосутугар биллэрин курдук оттон дьэ кыайыылаахтары чиэстиир буолуохтара. Онон да бу түһүлгэҕэ өссө да көрсүөхпүт диэн эрэнэбит. Көрсүөххэ диэри. Биһиги хасыдаҥы биэрибитин салгыыбыт үгүс дьон биһирэбилин ылан 17 сылын таһаарлаахтык үлэлии турар Алмаас кредит сервис компания Саха сирин олохтоохторугар байылыат олоҕу үгүс ситиһиини баҕарар. Ханнык баҕарар спортивнай тэрээһини тэҥэ спортсменнарбыт биһиэхэ быйыл культурнай тэрээһиннэргэ эмиэ бэккэ сылдьыахтара, сынньаныахтара. Ол курдук Бэрдьигэстээҕи кыраайы үөрэтэр музей билигин санитарнай ирдэбили тутуһан үлэлиир. Бу музейга тиийбит эрэ киһи барыта Горнай улууһун историятын туһунан сиһилии толору билиэҕэ. Музейга биһиги корреспондеммыт Дая Барашкова ыалдьыттаата. Онтон мин билигин Краеведческий музей иһигэр баар саха омук кыстык балаҕаныгар бу киирдим. Манна биһиги көрөбүт бу саха дьахтара, ийэлэрэ бурдук мэһийэ турар. Ону тэҥэ аҕалара эт кыһан сиир уонна дьэ бу кыыстара бу саха омук төрүт мастан кыһыллан оҥоһуллубут оҕус оонньуурдаранан оонньуур. Ол ону чөйбаатык бу оҥорбуттар. Ону көрөбүт уонна маны тэҥэ остуолга хабылык, хаамыска бу дьэ былыргы өбүгэлэрбит уруккуттан оонньуур, төрүт оонньууларбыт барыта бааллар уонна бу иһиттэри хомуостары көрөбүт. Ону тэҥэ бу көмүлүөк оһоҕо мин наһаа үчүгэйдик оҥорбуттар. Көмүлүөк оһохпут, алаадьыбыт, уот бу барыта кырдьык даҕаны ол саҕанааҕы олох эйгэтигэр чугаһатар курдук. Дьэ салхыы баран кэрэн иһиэҕин. Бэрдьигэстээҕи кыраайы үөрэтэр музей 2000 сыллаах арыллыбыта. Уопсайа сэттэ саалалаах. Киириигэ саха омук культуратын, итэҕэлин көрдөрөр муннуктар, былыргы мал-сал, тулалыыр эйгэбитигэр баар айылҕа кыылларын экспонаттара тураллар. Бүгүҥҥү выставкабытыгар биһиэхэ буоллаҕына Горнай улууһун тоҕус нэһилиэгиттэн хомуллан кэлбит саамай сэдэх экспонат раритет малларбытын бүгүн выставкаҕа туруордубут. Ол курдук биһиги көрөбүт саха былыр тутта сылдьыбыт мас уонна туос иһиттэрин, көмүстэри уонна оттон бу саха араас быатын, көрүҥүн быатын уонна буоллаан бу дьөһөгөй оҕотугар анаммыт кыракый экспозицияны көрөбүт. Музей улуус историятын бу дойдуттан кынаттаммыт билиилээх дьон олоҕун, үлэлэрин, ситиһиилэрин билиһиннэрэр. Маны тэҥэ Горнай улууһун уһун үйэлээх дьоно диэн хаартыскаларынан истиэндэ, ону тэҥэ быйылгы Манчаары оонньууларыгар анаммыт улуус киэн туттар спортсменнара ситиһиилэрин, тренердэр үлэлэрин көрдөрөр спорт муннуга турда. Бу залга олорор олох сөбүлээх сылдьаллар манна. Кэллэхтэринэ биһиэхэ оттон сүрүн көрөөччүлэрбит булаллар, оҕолор булаллар була дит. Кинилэр маннаттан элбэҕи кэллэр көрөллөр диэх көһөп. Уонна раз доклад суруйаллар, бээлэрэ реферат суруйаллар, кэлэллэр биһи малларбытыттан ыланнар. Онно то бу ыраахтан чугастан кэлбит ыалдьыттар эмиэ бу хайаан даҕаны биир эмиэ сылдьар сирдэрэ болар Аха, хайаан да таарыйан ааһаллар биһи музейбытын. Вот кэлэн көрөн бараллар, сэргииллэр. Оннуттан туохха сүрүн экспонаттар бу тураллар битигинэ иһигэр. Инне боллааны бизон төбөтүн уҥуоҕун фрагмена да эти муоһун тиис мааман уҥуоҕа мунна мааман муоһа тиистэрэ ити тураллар. Кинилэри боллаана эти үксүн оҕолор булбуттар ити муос сытар батта. Ити муоһу боллаана оҕолор буланнар музейга бэлэхтээбиттэр. Вот манна буоллаҕына сиинэ үрэхтэн булбуттар. Музей алын уонна үрдүкү сүһүөх оҕолоругар экскурсиялары, уруоктары ыытар. Үөрэнээччилэр тыыннаах история предметтэрин көрөн билсэн, өбүгэлэрбит үлэлээн-хамнаан ааспыт олохторо умнуллубат. Оҕолорго дойдуга тапталы, аҕа көлүөнэ үтүө үгэстэрин уонна үлэтин-хамнаһын тиэрдии музей сүрүн соруга буолар. Дая Барашкова, Геннадий Матвеев, Бэрдьигэстээх. Бэрдьигэстээх спорт түһүлгэтиттэн Сахабыт сиригэр дорҕоонноох эҕэрдэ! Биир дойдулаахтарбар Муомаларга итии-истиҥ эҕэрдэ, ситиһиилэри, спортсменнарга кыайыылары, уруй, айхал! Манчаары кыттыылаахтарыгар барыларыгар ситиһиини уонна бу Манчаары үрдүк таһымнаахтык аастын. Барыларыгар уруй, айхал! Спортсменнарга ситиһиини, тэрийээччилэргэ сэниэни НВК каналын көрүн. Манчаары оонньуулара саҕаламмыттарынан Сахам сирин олохтоохторугар итии-истиҥ эҕэрдэ, кыттыылаахтарга чиэһинэй киирсиини уонна барыта этэҥҥэ ааһарыгар. Мэҥэ Хаҥаластар бары бииргэ хасыҥаттан ньууларбыт хааланаллар. Манчаары ньуулара Мэҥэттэн хаҕаламмытын иһин, Мэҥэлэр быйыл Уопсай хамаандан кыайыахпыт диэн эрэнэбин. Биир дойдулаахтарбар миннедергэ итиистиҥ эҕэрдэ. Бу биһиги Бэрдьигэстээххэ тиийэн кэллибит. Бэрдьигэстээхтэн биһиги хамаандаатыттан привет. Биһиэхэ ыалдьыҥ. Күөх экранынан көрүҥ. Ити курдук Бэрдьигэстээх сиригэр Манчаары оонньуулара сүүрбэ биирис спартакиада кыттыылаахтарын, ыалдьыттарын үөрэ-көтө Горнай улууһун олохтоохторо көрсөллөр. Бүгүн күнтэн ылата хас күн ахсын эһиги спорт тыҥааһыннаах күрэхтэһиилэрин көтүппэккэ көрөөрүн диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Саха телевидениетын кытары бииргэ буолуҥ. Эфиргэ көрсүөххэ диэри. Халдьаайыга чагдаҕа Киэҥ нэлэмэн алааска Кэм атаарар сылааска Түөлбэм миэнэ санаам кыыма Уорунайым төрүт дойдум Онно күүтэр сахам ыала Ахтылҕаным үрдүк дьолум Онно күүтэр сахам ыала Ахтылҕаным үрдүк дьолум Баянайдаах дойдубар Барамматын булт бая Күн айман аһыахтын Күөх халланын туруйа Түөлбэм миэнэ санаам кыыма Горунайым төрүт дойдум Онно күүтэр сахам ыала Ахтылҕаным үрдүк дьолум Онно күүтэр сахам ыала Ахтылҕаным үрдүк дьолум Манна бааллар күөн туттар чулуу дьоммут Раиса, Августина, Тараһаппыт, Даниловтар, тустуук уолан Контоевтар, уруһуйдьут Уоһукап, нарын далбар хотуттар сахалартан саарыннар. Манна мааны улууспар, мин дойдубар, Горнайбар. Унар тунар.